Kwizera Olivier, je parle histoire d'Ondaba. Il y avait autrefois un homme qui s'appelle Ndaba. Burya akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Mu myaka myinshi ishize abibwira amasimbi bageze mu Rwagasabo bitegereje imisozi myiza itatse u Rwanda, ibibaya n'ibisiza. Imbamutima zabo zirazamuka batangira gukora mu nganzo bati oui, ça c'est le pays de mille collines. Abandi bati iki gihugu ni ubusuwisi bushya bwa Afurika. Ubu benshi batembera mu Rwanda bakunze kuvuga ko bagiye mu rw'imisozi igihumbi, the land of thousand hills and mountains. Kwe abana b'u Rwanda ntitwabaye nka wa mugani ngo wambaye kirezi ntamenye uko kera, ahubwo twe turashimira leta y'u Rwanda ubwo mu mwaka w'2009 yashyizeho ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB ngo gikomeze gusigasira ibyiza nyaburanga by'u Rwagasabo. Ubukerarugendo ni bimwe mu byinjiza amadovize menshi buri mwaka ku nyungu za bene gihugu. Ibi nibyo gushimirwa. Uyu munsi BTN TV yadutembereje mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi ku rutare rwa Ndaba. Njyewe Rikamanzi ka Semigabo Janvier. Ubusanzwe ikintu cyangwa agace runaka byitirirwa umuntu bitewe n'ibikorwa yakoze, bagahitamo kubimwitirira mu rwego rwo kuzahora uwo muntu yibukwa, cyangwa bishingiye ku bikorwa by'intashyikirwa yakoze. Ubundi buryo bakakwita izina bashingiye ku migani y'imigenurano, aho bashobora kuba bakunnyega cyangwa bagushima. Urutare rwa Ndaba. Iyo uvuze urutare rwa Ndaba cyangwa izina Ndaba, humvikana igikorwa uyu mugabo yakoze mbere gato y'uko ava mu buzima. Kuva ubwo urwo rutare rwatangiye kwitirirwa Ndaba. Icyo gihe Ndaba ari kumwe na bagenzi be Shariyo, Bisuka na Ruganzu. Uyu Shariyo we yari umwera, yarabatumije ngo bamuzirike umugozi bajye guhakura ubuki bwabaga mu mwobo wari mu cyeragati cy'urwo rutare. Ubwo buki hari harabuze ubuhakura n'umwe bitewe n'imiterere y'aho bwari buri. Mbere yo guhakura ubwo buki bamuziritse umugozi muremure mu nda, baramumanura bamufashe. Ageze aho ubuki buri atangira guhakura, ariko agahakura yirira. Bagenzi be bati ese Ndaba ibyo guhakura bigeze he? Ndaba nawe ati nirambirwa ndi guhakura ndabazanira ubuki. Ndabakomeza guhakura ubuki yirira. Abo hejuru bamaze kurambirwa ngo Ndaba nawe yari amaze guhaga ubuki, bati ese Ndaba uratuzanira ku buki cyangwa? Ndaba ati reka da, ubuki nabuhebye. Barungurutse Ndaba basanga ari gukomba intoki yahaza ubuki. Nabo ubwo basagwa n'umujinya mwinshi babarekuye umugozi. Ndaba aramanuka no hasi ngo po. Kuva ubwo Ndaba bavuye mu buzima. Icyo gihe nibwo urutare rwa Ndaba rwatangiye kumwitirira ako gace. Kuva ubwo kugeza magingo aya, mu bantu bose bakoresha umuhanda Kigali Karongi cyangwa Muhanga Karongi, ntibarenga badahagaze ngo bajye gusura urwo rutare rwa Ndaba, banarufatireho n'amafoto y'urwibutso. Ku rutare rwa Ndaba hari n'amazi meza y'amasumo, amwe mu rurimi rw'amahanga yita waterfall. Hari ubwiza nyaburanga bumwe bukerereza abagenzi. U Rwanda rufite ibyiza byinshi cyane, kuko BTN TV yarakomeje igera no mu kiyaga cya Kivu. Aha hari imisozi myiza itatse aka karere ka Karongi. Tubibutse ko no muri aka karere ka Karongi ariho haba ingoro y'ibidukikije y'u Rwanda. Wa mugani wa muhanzi, ibyiza by'u Rwanda ntibabibara ngo birangire. Reka ducumbikira aha, tuzakomeza ubutaha mu bindi byiza nyaburanga bitatse u Rwanda. Mu gihe wifuza gusubiramo ibyo twavuze, wasura ku rubuga rwacu rwa BTN TV channel. Je parle histoire d'Ondaba. Il y avait autrefois un homme qui s'appelle Ndaba. Ndaba en voiture de miel ou roche. Il commença, il n'arriait, ils avaient mort. Ndaba va apiculture d'abeilles de roche. Ndaba va
apicritire manje ishariyo ebisuka eruganzu nepa manje ishariyo ebisuka eruganzu kupera kordi ndaba tombe ajiska la mort iseze kona per daroche dondaba indaba irete gruma ubye emvorere ngubu no muri English ndagerageza a meaning of history about rock ndaba in the long time they will form menes in number first ndaba second lugans charions and bisk hindaba go to look the bees for honey hindaba it's the honey he Mr. Ndaba catch the rope hindaba break down here his name is rock ndaba Ndaba was great because it's the honey it the Finnish history a Finnish information. Turabashimiye cyane